Cześć, z tej strony Tom i jak widzicie przed Wami leży komiks Powrót Mrocznego Rycerza, Ostatnia Krucjata. Jest to komiks, jak widzicie, Franka Millera, Briana Azzarello, dwaj scenarzyści tego komiksu, John Romita Jr. jako rysownik, tuszer, no i Peter Steigerwald jako ten, który to kolorował. Wydanie od Egmontu, twarda okładka, tak się mniej więcej prezentuje. Tak się prezentuje tył. I co to opowiada? Jest to prequel do trylogii Mrocznego Rycerza. Trylogii, która uważam powinna być przez każdego szanującego się fana Batmana przeczytana. Dlaczego? Ponieważ jest ona tak naprawdę jakimś takim szkicem, czy może wzorcem tego, jak Batman został od pewnego momentu przedstawiany. Od razu mówię, nie są to kanoniczne tak jakby komiksy, ale jest to, tak jak powiedziałem, wzór, który wielu potem naśladowało. No i jak to wygląda od środka? Tak wygląda Powrót Mrocznego Rycerza, Ostatnia Krucjata. Tytuł może Was troszeczkę zwieść, no bo można powiedzieć, że trochę brzmi, jakby to było zakończenie jakiejś historii, tak? Zakończenie jakiegoś cyklu, ale w samej rzeczy tak nie jest. Tutaj jest to, co mówiłem, scenariusz, rysunki, tusz i kolory. No dobra, i przejdźmy dalej. Tak to mniej więcej wygląda. I o czym ten komiks jest? Ten komiks jest o tym, że Joker oczywiście występuje w tym komiksie, chociaż według mnie troszeczkę bierze taką drugoplanową rolę, bo może dla kogoś, kto nie wyczuje tego, może to być trochę zbędne, bo ukazuje Jokera, który został pojmany uprzednio wcześniej przez właśnie naszych bohaterów. Tutaj widzimy Robina, który trzyma tego Jokera pojmanego. Potem został oczywiście oddany w ręce policji, trafił do azylu. Też nie chcę Wam za bardzo spoilerować, ale tak to właśnie wyglądało. Co my tu mamy? Dalej mamy tak naprawdę coś podobnego trochę w Nightfallu, ponieważ Bruce Wayne zaczyna odczuwać fizycznie rolę Batmana. Psychika jego oczywiście dalej każe mu, ta determinacja, dalej mówi mu rób to, nie ma następcy gotowego, bo on uważa, że Robin nie jest jeszcze gotowy na to, tym bardziej, że jest kilka przesłanek, które go niepokoją i nie do końca chciałby, żeby jego następca takie uwydatniał cechy jak Robin, a jakie, no to nie będę Wam spoilerował po prostu. I teraz celowo zatrzymałem się tutaj. Moi drodzy, zobaczcie. Ja jestem pod wrażeniem tych oto tutaj rysunków. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie ten deszcz. Ten deszcz jest naprawdę narysowany w sposób fantastyczny. Ja jestem wychowany na komiksach z lat 90., między innymi TM Semiki. No i tam nie było takich obrazków. Zresztą ja uważam, że te tutaj trochę są dla mnie zbyt nowoczesne. Dopiero zaczynam się tak naprawdę przyzwyczajać. Ale patrząc na te kadry, patrząc na ten deszcz, tak idealnie według mnie narysowany, odwzorowany, może tego nie widać w kamerze, ale naprawdę na żywo robi to dla mnie bardzo dobrą robotę. Czuję się po prostu, jakbym tam był, jakby ten deszcz realnie padał i czuję się ten klimat, czuję się nawet w uszach te krople spadającego deszczu. Dalej mamy oczywiście tutaj jatkę z oprychami. Tak to mniej więcej wygląda. No i tak jak mówię, gdzieś troszeczkę dwutorowo jest ukazywany antagonista, czyli Joker, no i nasi tutaj przyjaciele. Po tym jak go pojmali i po tym jak go oddali w ręce policji, no to tak naprawdę styczności ze sobą nie będą mieli, ale od razu mówię, punkt kulminacyjny, a w zasadzie ostatni tego dzieła, ukaże, że jednak w pewien sposób ich drogi się ponownie zejdą. No i tutaj Joker robi karierę w Arkham, a między innymi społeczność zaczyna być niekoniecznie pozytywnie nastawiona do naszego głównego bohatera, ponieważ jak tutaj sami zobaczycie, matki przeciwko Batmanowi. Jaka jest prawdziwa historia właśnie tego przekazu? Chodzi im o to, że Batman, monitorując Gotham,
chociażby takich mini oprychów również potrafi posłać za kratki i z takich mini oprychów potem oczywiście oni się nie resocjalizują i zostają prawdziwymi bandytami. Do tego zarzucają mu, że Batman działa oczywiście ponad prawem czy poza prawem, więc no tutaj jak zawsze no nie ma zero-jedynkowej sytuacji. Zawsze gdzieś są jakieś odcienie szarości. Ktoś kogoś polubi, ktoś kogoś nie polubi i tak to między innymi wygląda. Czasem będę mówił wam o tym, co się tutaj dzieje, chociażby zobaczcie na to. Tutaj Robin zdecydowanie zareagował według Batmana zbyt agresywnie. Zobaczcie. Robin, mogłeś przecież wytrącić mu tę broń z ręki. Nie wiem, czy to będzie widać, a Robin, pewnie mogłem. Widzicie tutaj spojrzenie Batmana, coś zaczyna rozkminiać, coś mu zaczyna tutaj nie grać. No i tak to między innymi wygląda. Joker dalej, tak, próbuje tutaj przekabacić wszystkich w Arkham. Robi to naprawdę w sposób profesorski, no ale jak wiemy, to jest arcyłotry. Tak naprawdę on jest przecież no, antagonistą Batmana i nie ma co tutaj mówić, że nie. No i teraz tak, to co wam mówiłem, że te historie toczą się tak jakby dwutorowo. Chodzi o to, że głównym tak jakby przeciwnikiem okazuje się, że jest kobieta trujący bluszcz, która gdzieś tam za moment wystąpi. A, jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać, to właśnie to, o czym mówiłem w momencie, w którym zarzucał Batman, czy może myślał nad tym, że Robin zaczyna trochę przeginać w swoich działaniach. Zobaczcie, tutaj oprycha pojokerowego po prostu no zmiata. No i teraz niestety, kurczę, nie pamiętam gdzie byłem, a byłem mniej więcej tutaj. O, i ta scena mi się podoba, zobaczcie. Niby nic nadzwyczajnego, nie wiem czy to będzie wyostrzone, niby nic nadzwyczajnego, ale jakoś do mnie przemawia to ten kadr. No i idźmy dalej. Bruce Wayne, no tutaj w walce tak naprawdę no powoli nie daje rady. A i co jeszcze jest ważniejsze, on poszedł tam sam, zabronił naszemu młodemu przyjacielowi, a jego partnerowi iść z nim właśnie obczaić miejscówkę, w której jak się okazało, no jest złoczyńca. I gdyby tak naprawdę nie ten Robin, to Robin, który wezwał służby, to nie wiem, czy nie skończyłaby się ta przygoda troszeczkę gorzej, dużo gorzej, tak? Co my dalej tutaj mamy? Dalej okaże się właśnie, kto jest tak naprawdę prawdziwym przeciwnikiem w tym komiksie. Tu oczywiście jeszcze mamy kadry. Oj, no i mamy tutaj kobietę trujący bluszcz. To ona jest odpowiedzialna za to wszystko, co się tak naprawdę dzieje. Jak do tego doszło i tym podobne, no to nie będę wam mówił, bo zachęcam do zapoznania się osobiście z tą historią. Batman dalej walczy, Batman dalej dostaje baty, ale jakoś z tego wychodzi, no już nie wychodzi tak jak kiedyś z podniesioną głową, tylko lekko kulejąc, można tak cudzysłownie powiedzieć. No i mniej więcej tak się kończy historia Mrocznego Rycerza przed trylogią, czyli przed tym powrotem, tak, bo część pierwsza tak naprawdę to jest określane jako tom 01, a tom pierwszy to będzie właśnie historia odrodzenia się i tego, że Batman ponownie założy kostium. Tu nie widać tego tak dokładnie, to nie jest tak, kończę z tym, tylko po prostu widać, że Batman poobijany, no zobaczcie, on tak naprawdę, no widać, że jest w złym stanie i nie jest w stanie już kontynuować tej działalności, przynajmniej na tą noc, no ale jak się okazuje, to nie tylko chodziło o tę noc. No, a Robin troszeczkę zbesztany przez Batmana, bo ten mu kazał siedzieć w domu i się nie wychylać. On jednak się wychylił. Jednak sobie poszedł. Jak się okazało, no było to troszeczkę takim, nie chcę powiedzieć, że złym pomysłem, bo nie chcę wam spoilerować. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy alternatywne okładki,
Tutaj między innymi Frank Miller tę okładkę tutaj zaproponował. Kolejne dwie alternatywne okładki, no ale jak wiemy, tylko i wyłącznie ta została tutaj zaprezentowana. Tak prezentuje się w pełnej okazałości z napisami wszelkiego rodzaju. Idąc dalej, bo to jeszcze nie koniec, to właśnie jest tom pierwszy tej trylogii, tak? Proszę zobaczyć, tak to wygląda. Być może też kiedyś będę prezentował Wam. No i tutaj mamy dodatkowe materiały kolejne, czyli scenariusz. Scenariusz, czyli no, to nie jest tak przecież, że jacyś panowie sobie siedzą, narysują kwadracik, potem coś narysują, jakąś chmurkę i już mamy jakiś kadr komiksu. No to tak nie jest. Jak sami zobaczycie, jeżeli to przeczytacie, to tak naprawdę odzwierciedla to, co jest w komiksie w 100%. No może coś tam się lekko nie pojawiło, bądź dodatkowo później widać, że zaistniało, ale to jest po prostu scenariusz, tak? Twórcy napisali scenariusz i na podstawie tego stworzyli komiks. Więc tak to wygląda. Mamy tutaj no, kilka tych stron odnośnie właśnie scenariusza, a tutaj jak wygląda między innymi rysowanie komiksu. Zobaczcie, na początek są bardzo fajne szkice ołówkiem, potem idzie to do osoby odpowiedzialnej za tuszowanie i na końcu do osoby odpowiedzialnej za kolorowanie. I notabene ja mam wrażenie, to jest taki teraz off-top zupełny, nie wiem czy kojarzycie Essentiale, które były w Polsce wydawane, oczywiście mówimy tu o Marvelu, które były w Polsce wydawane przez Mandragorę, to ja mam wrażenie, że tak naprawdę, że to tylko wersję tuszową nam to przekazywali, bo one były czarno-białe te komiksy i przez to no, trochę no, straciły na wartości, ale to już nie jest temat tego. Kolejne kadry, kolejne ujęcia, zobaczcie jak one wyglądały od samego początku, rysunek, tuszowanie, kolorowanie, tutaj dalej, to już Wam chyba pokazywałem, czyli krótkie notki na temat twórców. No i koniec. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten film z prezentacji tego komiksu. Czy zachęcam? Powiem Wam tak, dużo było opinii, które mówiły o tym, że bo ten komiks oryginalnie został w 2016 roku wydany, a tom pierwszy trylogii został w 1986 roku wydany, więc to pojawiło się 30 lat po premierze pierwszego tomu. I wiele osób mówiło, że nie powinno się tak robić, że to tak naprawdę jest w ogóle niepotrzebne, nic nie wnosi, odstaje poziomem od tej prawowitej trylogii. No ale w mojej ocenie, po przeczytaniu tego, jak najbardziej polecam, żebyście sobie zobaczyli, polecam, żebyście sobie przejrzeli, chociaż no nie jest to zbyt gruby komiks, on nawet nie ma 100 stron. Nie chcę teraz Was wprowadzić w błąd, ale chyba około 80, nie wiem czy licząc z dodatkami, czy bez dodatków, więc jeżeli komuś zależy na grubych komiksach, no to nie jest komiks dla niego, ale jeżeli ktoś chciałby taki komiks sobie sprawić, no to ze względu na twardą okładkę uważam, że jest to pozycja, która będzie dobrze wyglądała na półce. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Możecie zostawić komentarz, czy Wy też przeczytaliście taki komiks, czy macie taki komiks w zamiarze przeczytać, czy może jesteście w jego posiadaniu. Co o tym w ogóle sądzicie? No i cześć. Do następnego.